佐贵总统昨天晚上在雅加达总统府庭院举行的民族纪念诵经时，感动地落泪，并就自己在执政期间犯下的错误向全民致歉。 昨天晚上，雅加达总统府的庭院里回响着民族纪念诵经声，佐科威总统感触颇深，眼眶中充满着泪水。此次活动是纪念印尼成立79周年的系列活动之一，也是即将卸任总统一职的佐科威参加的最后一场活动。 活动上，佐科威表示，佐科威表达了在任期间结束之际呢，就自己在任期间犯下的错误向全体印尼人民致歉。 Izinkanlah saya dan Profesor K. Haji Ma'ruf Amin ingin memohon maaf yang sedalam-dalamnya atas segala salah dan kilap selama ini, khususnya selama kami berdua menjalankan amanah sebagai Presiden Republik Indonesia dan sebagai Wakil Presiden Republik Indonesia. Kami sangat menyadari bahwa sebagai manusia, kami tidak mungkin dapat menyenangkan semua pihak. Kami juga tidak mungkin dapat memenuhi harapan semua pihak. Saya tidak sempurna, saya manusia biasa, kesempurnaan itu hanya milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanya milik Allah. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.